nii , siin on siis näha meie sihukene väikene töökoda , seda tootmishooneks ei saa nimetada , ikka armas selline töökojakene , kus meil siis töötab aastaringselt üks küünlameister . mina olen siis kõikide muude tööde juures , kas ma aitan vahepeal pakendada , koristada , olen nii-öelda küünlameistri assistent , tegelen müügiga , turundusega , ühesõnaga kõige muuga , mis sinna juurde käib . Meie kataloog , siin on näha ka , mis ring käib , on inglise keeles ja saksa keeles , et eesti keeles mitte , nii . ja siin on näha ka need fotod siis meie sellisest kontseptsioonist , et ikkagi me läheme selle eestimaisusega , me ei hakka taga ajama mingisugust teist disaini , mingisugust luksust , mingit kulda ja karda , et näitame seda , kes me oleme . ja siis sellest inspireerituna sai siis sellised fotod Eesti metsas ja selline hundilik koer ka juures . aga ettevalmistusest veel nii palju , et meil oli jah , täpselt nii-öelda 2 kuud aega siis seda kõike ellu viia , meil ei olnud isegi kollektsioonid veel paigas , nii et hirm nii-öelda selle esimese sammu tegemise ees oli kõige suurem . et kõik need muud probleemid on tegelikult lahendatavad ja teine kõige suurem probleem oli see , et kust võtta see raha nüüd kõik , sest ainuke teadmine oli see , et olin pannud paberi peale oma kulutused kirja , et palju mul võiks messil käik siis maksma minna ja see oli circa 20 000 eurot . ja see oli selline nii-öelda siis üsnagi detailselt vaadatud , kuhu midagi kulub . ja messil iseenesest see kogu tiim , kes meil oli siis , kelle ma enda ümber koondasin , oli Leila  kes aitas siis nõustuda kõik kogu selle kontseptsiooni osas ja kõik muud detailid ka , et me kogu aeg helistasime üksteisele igapäevaselt . siis oli meil võetud EAS-ist teenusena sisse ekspordinõunik Tiina Kivikas , kes siis otsis meile tegelikult siis valmis circa 80 kontakti . Tegin nii-öelda taustuuringu , et millised kliendid meile üldse võiksid sobituda ja kellega võiks üldse läbi rääkida  ja alustasime siis novembrist siis oma potentsiaalsete klientidega siis suhtlemist juba . ja hakkasime juba vaikselt näidiseid välja saatma ja kutsusime siis kõiki neid kliente , oma potentsiaalseid kliente siis Frankfurdi messile , et planeerida siis kohtumisi . sellest 80 kontaktist tegelikult jäi siis läbi Tiina Kivikase teenuse jäi siis tegelikult 9 tükki ainult sõelale . et see turg , Saksamaa turg on väga raske , et sakslane tegelikult on üsna selline konservatiivne ja sellest 9-st läks nii-öelda siis päris selliseks tihedamaks vestluseks võis olla 2-3 tükki  ja see tihedam vestlus tähendab seda , et võib-olla läheb 2-3 aastat veel , enne kui siis läheb tehinguni . Koha peal tekkis meil ka sihukene circa selline 80 kontakti , kellega me siis ise suutsime seal kontakti luua . Me tegelikult üldse ei valinud , kellega me kontakti loome , me lihtsalt andsime niimoodi tuld , kuidas suutsime . me võtsime kõik , kes mööda läksid , võtsime kinni , rääkisime , kes me oleme , mis me teeme , jagasime igasugu ninni-nänni . kuna meie sihukene võib-olla konkurentsieelis või sihukene erilisus on see , et me toodame siis Eesti oma puidust küünlatahte koha peal , siis see oli see , mis nagu kõnetas , et see oli see , mis meid võib-olla päästis . et kõik said nagu puitu katsuda , et ja seda nuusutada ja ka kaasa võtta , et see oli see , millega me nagu meelde jäime . et tegelikult see , ütleme , see meie bränd väga meeldis , aga enamjaolt ikkagi küsiti private label'it ehk siis tootke meile meie oma logode ja kõige muuga küünlaid . Me suutsime tegelikult nüüdseks siis müüa , nüüd kui nüüd aasta hakkab täis saama , oleme siis suutnud müüa Šveitsi . see on võib-olla kõige sihukesem magusam müük on Šveitsi apteegiketti , müüsime siis oma brändiga .
mul on siin kaasas ka. Selline küünal nagu Winterwald. Saksa keeles, siis loomulikult kõik etiketid peavad olema saksa keeles. Christmas, Nordic Christmas neile nagu meeldis, sest siuke Nordic on hästi moes praegu. Ja loomulikult kõik etiketid ka saksa keeles siis. Et ei ole juttugi, et müüd nii-öelda oma, kas või inglise keeles müüd oma etiket või ütleme inglise keelsete etiketidega lähed kuskile riiki sisse. Et tegelikult peavad olema kõik tolleriigi keeles etiketid. Enne seda pead saatma mitu korda näidiseid, nii et peale selle, et on nii-öelda messikulud, on veel nagu järelkulusid ka ikka päris korralikult, et neid näidised oleme me tohutult välja saatnud ja kõik selline, no, selline töö veel pärast siis järgneb, kui nii-öelda messil ära käid.